Kiko ta infidelidat, ta infiel òf kòrta orea? Flirt ku otro hende miéntras bo ta den un relashon, bo ta infiel. Skonde interakshon ku otro hende for di bo partner manera topa òf partisipá den kòmbersashonnan privá, bo ta kòrtando orea. Komuniká sekretamente atraves di mensahenan Snap, Facebook òf teksto ta infidelidat. E akto di skonde bo telefon kitando mensahenan òf usando e funshon di no stroba pa skonde komunikashon ta indiká un violashon di e konfiansa di e relashon. Ta infiel no ta limitá na emoshon físiko i traishon mental ta igualmente signifikante. Falta di rèspèt i traishon den un relashon no hopi bia ta kuminsá den bo mente promé ke manifestá físikamente. Konekshon emoshonal formá den sekreto por ta mes dañino ku e asuntunan físiko. Konfiansa den un relashon ta ser dañá no solamente dor di akshonnan físiko pero tambe dor di indiskreshon emoshonal. Warda sekreto i gaña tokante bo interakshon ku otronan ta mina e fundeshi di honestidat den un relashon. Ta masha importante pa bo rekonosé ku fieldat ta enserá tantu lealtat físiko komo integridat emoshonal. Pens'é!